Marika na kena wase e 9. Sa kaya tale ga vei ira ko koya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu eke eso, era na sega sara ni mate, era na raica mada na matanitu ni Kalou ni sa yaco vakaukauwa mai. Sa bogi ono, sa qai kauti Pita, kei Jemesa, kei Joni ko Jisu. A sa kauti iratou vakatikitiki ki na dua na ulunivanua cecere, ko iratou vakairatou ga. A sa matalia na yagona e matadratou. A sa lumilumisa mai na nona isulu. Sa vulavula sara me vaka na uca vulavula. Sa sega na dausava isulu e vuravura e vakavulavulataka rawa me vaka kina. A sa rairai vei iratou ko Ilaija kei Mosese. A ratou sa veivosaki kei Jisu. A sa vosa ko Pita ka kaya vei Jisu, Vakavuvuli, sa vinaka na nodatou tiko eke. Ia me keitou tara mada na vale vakacevaceva e tolu, e dua me nomuni, ka dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. Ni sa sega ni kila na ka me kaya, ni ratou sa rere vakalevu. A sa dua na o sa vakarurugi iratou. A sa dua na vosa sa lako mai na o, ka kaya, Oqo na noqu Gone ni toko, dou rogoci koya. A ratou sa veiraiyaki vakasauri, a sa sega na tamata tani eratou sa kunea, ko Jisu duadua ga. Ia ni ratou sa lako sobu tiko mai na ulunivanua, sa vakarota ko koya vei iratou me ratou kakua ni tukuna vua e dua na ka eratou a raica, ka malua me tu cake tale mai na mate na Luve ni tamata. A ratou sa vunia na vosa ko ya me tu ga vei iratou. A ratou sa veitarogi se cava beka na tu cake tale mai na mate. A ratou sa tarogi koya, ka kaya, Era kaya ena cava ko ira na vunivola ni sa dodonu me lako mada mai ko Ilaija? A sa vosa ko koya, ka kaya vei iratou, Sa lako mada dina mai ko Ilaija, me vukica na ka kece me vinaka tale. Ia ka vakaivei na ka sa volai kina na Luve ni tamata, ni sa dodonu me vosota ko koya na ka e vuqa, ka me vakalialiai? Ia ka'u sa kaya vei kemudou, sa tadu dina mai ko Ilaija, a ra sa kitaka vua na ka kece ga era sa vinakata, me vaka na ka sa volai ena vukuna. Ia ni sa yaco ko koya vei iratou na tisaipeli, sa raica era sa lewe vuqa sara sa voliti iratou, kei na vunivola eso era sa veileti kei iratou. Ia ko ira kece na lewe vuqa, ni ra sa raici koya, era sa kurabui sara, a ra sa cici mai ka veikidavaki kaya. A sa tarogi ira na vunivola ko koya, A cava dou veileti kina kei iratou? Ka dua vei ira na lewe vuqa sa vosa ka kaya, Vakavuvuli, au sa kauta mai vei kemuni na luvequ tagane, sa curumi koya e dua na yalo galu. Ia ena yasana kece ga sa tauva kina, sa waburaka, a sa qai busebuse kasivi koya, ka vakasequruqurubati, ka ciba yani. Ia ka'u a vosa vei iratou na nomu tisaipeli me ratou vakaseva tani, a ratou sa sega ni rawata. Sa qai vosa ko koya ka kaya, A itabatamata sega ni vakabauta, a cava na kena dede me'u tiko kei kemudou? A cava na kena dede me'u vosoti kemudou? Kauti koya mai vei au. A ra sa kauta mai vei koya. Ia ni sa raici koya ko koya, sa bitabitalaka sara na yalo. A sa bale ki na soso ko koya, ka vakatatoqitoqi, ka tuburaki vuso. A sa taroga na tamana ko koya, Sa vakaivei na kena dede ni sa tauvi koya na ka oqo? A sa kaya, Ni sa gone ga. A sa biuti koya vakavuqa ki na buka waqa, ki na wai tale ga, me vakamatea. Ia kevaka ko ni sa rawata e dua na ka, mo ni lomani keirau mai, ka vukei keirau. Sa qai kaya vua ko Jisu, Kevaka ko sa vakabauta rawa, sa rawarawa na ka kece ga vua sa vakabauta. Sa qai tabalaka vakasauri na domona na tama ni gone, ka kaya, Ia ka vakawai na matana. Kemuni na Turaga, au sa vakabauta. Vukea na noqu tawa vakabauta. Ia ni sa raica ko Jisu era sa cici vata mai na lewe vuqa, sa vunauca na yalo velavela, ka kaya vua, Na yalo galu ka didivara, au sa vakarota vei iko mo lako tani mai vua, ka mo kakua ni curuma tale. A sa qoqolou, ka bitabitalaka vakalevu, a sa qai lako tani. A sa vaka e dua sa mate ko koya. A ra sa kaya kina e lewe vuqa, Sa mate ko koya. A sa taura na ligana ko Jisu, ka vakaduria cake, a sa qai tu cake mai. Ia ni sa curu ki vale ko koya, sa tarogi koya lo ko ira na nona tisaipeli, Ena vuku ni cava keitou sa sega ni vakasevi koya tani rawa kina? A sa kaya vei ira ko koya, O ira vakaoqo era sa sega ni vakasevi tani wale, sa rawa ga ena daumasu. A ra sa lako tani mai keri, ka lako voli e Kalili. A sa sega ni vinakata ko koya me dua na tamata me kila, ni sa vakavulici ira na nona tisaipeli ko koya, ka kaya vei ira, Sa voleka na nona soli yani na Luve ni tamata ki na ligadra na tamata, ka ra na vakamatea. Ia ni sa vakamatei, ena qai tu cake tale mai ena ikatolu ni siga. A ra sa sega ni kila na ibalebale ni vosa ko ya, a ra sa rere ni tarogi koya. Era sa qai yaco ki Kapenaumi. Ia ni sa curu ki vale sa tarogi ira, A cava dou sa veileti kina ena gaunisala? A ra sa vagagalu ga, ni ra a veileti vakai ira ena gaunisala, se ko cei sa levu cake vei ira. A sa tiko sobu ko koya, ka kacivi ira na lewe 12, ka kaya vei ira, Kevaka e dua sa via liu, ena muri sara, ka na qaravi kemudou tale ga. A sa kauta e dua na gone lailai, ka vakatura ena kedra maliwa. Ia ni sa keveta, sa kaya vei ira, O koya yadua ena vinakata e dua na gone lailai vakaoqo ena vuku ni yacaqu, sa vinakati au. Ia ko koya yadua sa vinakati au, sa sega ni vinakati au ga, sa vinakati koya tale ga sa talai au mai. Sa qai vosa vua ko Joni, ka kaya, Vakavuvuli, keitou a raica e dua sa vakaseva tani na tevoro eso ena yacamuni, ia ka sega ni muri keda ko koya. Ka keitou sa tarova ni sa sega ni muri keda. A sa kaya ko Jisu, Kakua ni tarova, ni sa sega e dua sa cakava e dua na cakacaka mana ena yacaqu, me qai vosacataki au rawa. Ni sa noda ito ko koya sa sega ni noda meca. Ia ko koya yadua ena solia vei kemudou e dua na bilo wai mo dou gunuva, ni dou sa itokani i Karisito, au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega ni yali vei koya na kena isau. Ia ko koya yadua ena vakacala e dua vei ira na lalai oqo era sa vakabauti au, sa vinaka cake vua kevaka sa vakarubeci e domona e dua na vatu iqaqi, ka qai biu ki loma ni wasaliwa. Ia kevaka sa vakacalai iko na ligamu, mo duka tani. Sa vinaka vei iko mo curu ki na bula ka liga dua, ka ca me rua na ligamu, ka mo lako ki eli, ki na bukawaqa e sega ni bokoci rawa. Sa sega ni mate kina na nodra baca, a sa sega ni bokoci kina na bukawaqa. Ia kevaka sa vakacalai iko na yavamu, mo duka tani. Sa vinaka vei iko mo curu ki na bula ka yava dua, ka ca me rua na yavamu, ka me biu ki eli, ki na bukawaqa e sega ni bokoci rawa. Sa sega ni mate kina na nodra baca, a sa sega ni bokoci kina na bukawaqa. Ia kevaka sa vakacalai iko na matamu, veicuka tani. Sa vinaka vei iko mo curu ki na matanitu ni Kalou ka dua bau ga na matamu, ka ca me rua na matamu, ka mo biu ki na eli sa waqa kina na buka. Sa sega ni mate kina na nodra baca, a sa sega ni bokoci kina na bukawaqa. Ni na vakamasimataki ko koya yadua ena bukawaqa, ka na vakamasimataki na imadrali kece ena masima. A ka vinaka na masima. Ia kevaka sa takali mai na masima na kena tuituina, ena vakatuituinataki tale ena cava? Me tu ga e lomamudou na masima, dou veilomani tale ga vakai kemudou. Wase 10. A sa cavutu mai kea ko koya, ka lako ki na yasayasa vaka-Jutia, mai na tai kadua ni Joritani. A ra sa lewe vuqa sa soqoni vata tale vua, a sa vakavulici ira tale ko koya, me vaka na nona ivalavala. A sa lako mai vei koya ko ira na Farisi, ka taroga, E taro vua na tagane me biuta na watina se segai? Ni ra sa vakatovolei koya. A sa vosa ko koya, ka kaya vei ira, A cava sa vakarota vei kemudou ko Mosese? A ra sa kaya, Sa vosota ga ko Mosese me vola na ivola ni veibiu, ka qai biuta tani. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Ena vuku ni nomudou loma kaukauwa sa vola vei kemudou ko koya na vunau oqori. Ia ena ivakatekivu ni ka sa buli, sa buli rau na Kalou me dua na tagane ka dua na yalewa. Ena vuku ni ka oqo ena biuti tamana kei tinana na tagane, ka kabita na watina. Ia koi rau na lewe dua. Rau sa sega ni lewe rua tiko, rau lewe dua ga. Ia na ka sa vauca vata na Kalou, me kakua ni tawasea na tamata. Ia mai vale era tarogi koya tale na nona tisaipeli ena ka koya. A sa kaya vei ira ko koya, O koya yadua sa biuta na watina, ka laki veiwatini kei dua tani, sa dauyalewa. Ia kevaka sa biuta na watina na yalewa, ka laki veiwatini kei na dua tani, sa dautagane. A ra sa kauta mai vua eso na gone lalai, me tarai ira ko koya. A sa vunauci ira era a kauta mai ko ira na tisaipeli. Ia ni sa raica ko Jisu, sa cudru sara, a sa kaya vei ira, Dou laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au, ka mo dou kakua ni tarovi ira, ni sa vakataki ira na lewe ni matanitu ni Kalou. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, o koya ena sega ni vakabauta na matanitu ni Kalou me vaka na gone lailai, ena sega sara ni curu kina. A sa keveti ira, ka tabaki ira ena ligana, ka vosa vakalougatataki ira. Ia ni sa lako yani ko koya e gaunisala, sa cici mai e dua, ka tekiduru vua, ka tarogi koya, Vakavuvuli vinaka, a cava meu kitaka me rawata kina na bula tawamudu? A sa kaya vua ko Jisu, O koya sa vakatokai au meu vinaka ena vuku ni cava? Sa sega e dua tani e vinaka, na Kalou duadua ga. Ko sa kila na vunau: Kakua ni ia na veibutakoci, kakua ni laba, kakua ni butako, kakua ni veibeitaki vakailasu, kakua ni kovekove, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Sa qai vosa ko koya ka kaya vua, Vakavuvuli, a ka kece ga oqo ka'u sa vakabauta ni ka'u a gone ka yacova na siga oqo. A sa vakaraici koya ko Jisu, a sa lomana, a sa kaya vua, E dua na ka sa sega vei iko. Mo lako, mo volitaka na ka kece ga sa tu vei iko, ka solia vei ira na dravudravua, ko na qai vakaiyau mai lomalagi. Ia mo lako mai, ka muri au. A sa vakaveveku mata ena vuku ni vosa ko ya, a sa lako tani, a sa rarawa na lomana, ni sa levu na nona iyau. A sa veiraiyaki ko Jisu, a sa kaya vei ira na nona tisaipeli, E dredre sara vei ira na vutuniyau me curu ki na matanitu ni Kalou. A ra sa kidacala ko ira na tisaipeli ena nona vosa. Sa qai vosa tale ko Jisu ka kaya vei ira, Ragone, e dredre sara vei ira era sa vakararavi ki na iyau me curu ki na matanitu ni Kalou. Sa rawarawa me curuma na mata ni cula na kameli, ka dredre vua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu ni Kalou. A ra sa kidacala vakalevu sara, ka kaya vua, Ko cei ena qai vakabulai rawa? A sa vakaraici ira ko Jisu ka kaya, Sa dredre sara vei ira na tamata, ia ka sega ga vua na Kalou, ni sa rawarawa vua na Kalou na ka kece ga. Sa qai vakatekivu ko Pita me kaya vua, Ni raica, keitou sa biuta na ka kece, ka muri kemuni. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa sega e dua na tamata sa biuta na vale, se na veitacini, se na ganena, se na tamana, se na tinana, se na luvena, se na vanua, ena vukuqu kei na vuku ni tukutuku vinaka, me qai sega ni saumi, ena rawata yadrau ena bula oqo, na veivale, kei na veitacini, kei na ganena, kei na tinana, kei na luvena, kei na vanua, kei na veivakacacani tale ga. Ia, ena gauna mai muri, na bula tawamudu. Ia era lewe vuqa sa liu, era na muri, kei ira tale ga sa muri, era na liu. A ra sa lako ga ena salatu, ni ra sa lako ki Jerusalemi. A sa liutaki ira ko Jisu. A ra sa kidacala, ka ni ra sa muri voli, era sa rere. A sa kauti ira tale na le 12, ka vakatekivu me tukuna vei ira na ka ena yaco vua, ka kaya, Raica, eda sa lako cake ki Jerusalemi, ka na soli yani na Luve ni tamata vei ira na bete levu, kei ira na vunivola, ka ra na lewai koya me mate. A ra na soli koya vei ira na veimatanitu tani, a ra na vakalialiai koya, ka vakanakuitataki koya, ka kasivita, ka vakamatea. Ena qai tu cake tale mai ko koya ena ikatolu ni siga. A sa lako mai vua ko Jemesa kei Joni, ko i rau na luve i Sepete, ka kaya, Vakavuvuli, keirau sa vinakata mo ni cakava vei keirau na ka keirau na kerea. A sa kaya vei rau ko koya, A cava drau sa vinakata meu cakava vei kemudrau? A rau sa kaya vua, Ni solia vei keirau me keirau tiko ena nomuni ukuuku, e dua ena ligamu imatau, ka dua ena ligamu imawi. Sa qai kaya vei rau ko Jisu, Drau sa sega ni kila na ka drau sa kerea. Drau sa rawata beka mo drau gunuva na bilo kau na gunuva, ka mo drau papitaisotaki ena papitaiso kau na papitaisotaki kina? A rau sa kaya vua, Keirau sa rawata. Sa qai kaya vei rau ko Jisu, Drau na gunuva dina na bilo kau na gunuva. Drau na papitaisotaki tale ga ena papitaiso kau na papitaisotaki kina. Ia me tiko ena ligaqu imatau kei na ligaqu imawi sa sega ni noqu meu solia vakailoa, vei ira ga sa vakarautaki me nodra. Ia ni sa rogoca ko ira na lewe 10, era sa cudru sara vei Jemesa kei Joni. A sa kacivi ira mai ko Jisu, ka kaya vei ira, Dou sa kila ni ra sa lewai ira na veimatanitu ko ira era sa kainaki me nodra turaga, a sa veitalia vei ira ko ira na nodra qaqa. Ia sa sega ni vaka kina vei kemudou. Ia e na nomudou tamata ga ko koya vei kemudou sa viavia levu, ka na nomudou tamata wale ko koya vei kemudou sa viavia turaga. Ni sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me qaravi, me dauveiqaravi ga, ka me solia na nona bula me kedra ivoli e lewe vuqa. A ra sa yaco ki Jeriko. Ia ni ra sa lako tani e Jeriko ko koya kei ira na nona tisaipeli kei ira e lewe vuqa sara, sa tiko e na tutu ni sala me kerekere ko Patimeo na mataboko, na luve i Timeo. Ia ni sa rogoca ko koya ni sa i Jisu na kai Nasareci, sa vakatekivu me kaci, ka kaya, I Jisu, na Luve i Tevita, ni lomani au mai. A ra sa lewe vuqa era vunauci koya me tiko lo. A sa qai kaci vakalevu cake kina ko koya, Na Luve i Tevita, ni lomani au mai. Sa qai tu vakadua ko Jisu, ka sa kaya me kacivi mai. A ra sa qai kaciva na tamata mataboko, a ra sa kaya vua, Mo vakacegu, tu cake. Sa kacivi iko ko koya. A sa biuta na nona itutuvi ko koya, ka tu cake, ka lako vei Jisu. A sa vosa ko Jisu, ka kaya vua, A cava ko sa vinakata meu cakava vei iko? A sa kaya vua na tamata mataboko, Kemuni na Turaga, meu rai rawa. A sa kaya vua ko Jisu, Mo lako ga, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. A sa rai rawa sara ko koya, ka sa muri Jisu e na gaunisala. Wase 11. Ia ni ra sa toro voleka ki Jerusalemi, ki Pecifaki kei Pecani, e na ulunivanua ni Veiolive, sa tala ko koya e lewe rua na nona tisaipeli. A sa kaya vei rau, Drau lako ki na koro lailai sa donui kemudrau. Ia ni drau sa curu kina, drau na kunea sara e dua na luve ni asa, sa noka tu, sa sega ni vodoka e dua na tamata. Drau sereka, ka kauta mai. Ia kevaka sa dua e kaya vei kemudrau, Drau sa kitaka oqo e na vuku ni cava? Drau kaya, Sa yaga vua na Turaga. E na qai talai koya sara mai ki ke. Rau sa lako, ka kunea na luve ni asa, sa noka tu e na mata ni katuba e na tikina sa sota vata kina e rua na sala. Rau sa sereka. Ia ka so vei ira era sa tu kina, era sa kaya vei rau, A cava drau sa sereka kina na luve ni asa? A rau sa kaya vei ira, Me vaka ka vakarota ko Jisu. A ra sa qai laivi rau me lako. A rau sa kauta na luve ni asa vei Jisu, ka tevuka kina na nodrau isulu, a sa vodoka ko koya. A ra sa lewe vuqa era sa tevuka na nodra isulu e na gaunisala, ka so tale era tamusuka e so na taba ni kau, ka biuta e na gaunisala. Ia ko ira sa liu, kei ira sa muri, era sa kaci ka kaya, Osana, sa kalougata ko koya sa lako mai e na yaca ni Turaga. Sa kalougata na matanitu nei Tevita na noda qase, ko koya sa yaco mai, Osana ki cake sara. A sa curu ko koya ki Jerusalemi, ki na valenisoro tale ga. Ia ni sa vakaraica voli na ka kece ga, a sa qai yakavi mai, sa lako yani ko koya ki Pecani, kei ira na lewe 12. Ia e na sa bogibogi, ni ra sa lako mai Pecani, sa via kana ko koya. Ia ni sa raica vakayawa e dua na vu ni lolo sa vakadrauna, sa lako, de kunea kina e dua na ka. Ia ni sa yaco kina, sa sega ni kunea e dua na ka, a drauna wale ga, ni sa sega ni yaco na vula i lolo. A sa vosa ko Jisu ka kaya kina, Me kakua na vuamu e kani e muri ka sega ni mudu. A ra sa rogoca na nona tisaipeli. A ra sa yaco ki Jerusalemi. A sa curu ki na valenisoro ko Jisu, ka vakatekivu me vakasevi ira tani kina era sa veivoli e na valenisoro. Sa vukica tale ga na nodra tepeli era sa veisau ilavo, kei na nodra veitikotiko era volitaki ruve. A sa sega ni laiva e dua me colata e dua na ka e loma ni valenisoro. A sa vakavulici ira ka kaya, Sa sega li ni volai, A noqu vale ena vakatokai me nodra vale ni masu na veimatanitu kece ga? Ia dou sa cakava me nodra qara na daubutako. A ra sa rogoca ko ira na vunivola kei ira na bete levu, a ra sa segata me ra vakamatei koya, ni ra sa rerevaka, ni ra sa kurabui ko ira kece ga na lewe vuqa e na nona ivakavuvuli. Ia e na veiyakavi sa lako tani e na koro ko koya. Ia e na mataka, ni ra sa lako voli, era sa raica sa malai sara mai na wakana na vu ni lolo. Ia ni sa nanuma ko Pita sa kaya vei koya, Vakavuvuli, raica, na lolo ko sa lewa me ca sa malai sara. A sa kaya vei ira ko Jisu, Dou vakadinata na Kalou, niu sa kaya vakaidina vei kemudou, kevaka sa dua e kaya ki na ulunivanua oqo, Mo cavu tani, ka biu ki na wasaliwa, ia ka sega ni vakatitiqa na yalona, a sa vakadinata ga ni na yaco na ka sa kaya, ena rawata na ka kece ga sa kaya ko koya. O koya oqo kau sa kaya kina vei kemudou, a ka kece ga dou sa kerea ni dou sa masu, dou vakadinata ni dou sa rawata, ena qai nomudou ga. Ia ni dou sa tu me masu, kakua ni cudruvi koya sa cala vei kemudou, me kakua tale ga ni cudruvi kemudou ena vuku ni nomudou ivalavala ca na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ia kevaka dou sa cudruva ga, ena sega tale ga ni bokoca na nomudou ivalavala ca na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. A ra sa lako tale mai ki Jerusalemi. Ia ni sa lako voli ko koya ena valenisoro, sa lako mai vua ko ira na bete levu, kei ira na vunivola, kei ira na qase. A ra sa kaya vua, Ko sa lesi mai vei mo cakava na veika oqo? Ia ko cei sa solia vei iko na ilesilesi oqo mo cakava kina na veika oqo? A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Au na tarogi kemudou tale ga ena dua na ka. Ia dou tukuna vei au, au na qai tukuna tale ga vei kemudou se kau sa lesi mai vei meu cakava na veika oqo. A papitaiso i Joni, sa ka mai lomalagi se ka mai na tamata? Tukuna mai vei au. A ra sa veivosakitaka vakai ira, ka kaya, Kevaka eda na kaya, Sa vu mai lomalagi, ena qai kaya ko koya, Ia dou a sega ni vakadinati koya ena vuku ni cava? Ia kevaka eda na kaya, Sa vu mai na tamata, era sa rerevaki ira na tamata, ni ra sa vakasama kece ga sa parofita dina o Joni. A ra sa vosa ka kaya vei Jisu, Keitou sa sega ni kila. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Au na sega tale ga ni tukuna vei kemudou se kau sa lesi mai vei meu cakava na veika oqo. Wase 12. A sa vakatekivu ko koya me kaya vei ira ena vosa vakatautauvata, Sa dua na tamata sa tea e dua na were ni vaini, a sa viribaita vakavolivolita, a sa kelia na keli ni waini, a sa tara na nodra vale na ivakatawa, a sa lisitaka vei ira eso na ivakatawa ni were, a sa qai lako ki na vanua tani. Ia ni sa yaco na kena gauna, sa tala ko koya e dua na tamata vei ira na ivakatawa ni were, me kauta mai vei ira na ivakatawa ni were eso na vua ni vaini. A ra sa taura ka yaviti koya, ka vakatala tani wale. Sa qai tala tale vei ira ko koya e dua na tamata tani, a ra sa vakamavoataka na uluna, ka vakacacana vakalevu. A sa tala tale ko koya e dua tani, a ra sa vakamatei koya, kei ira na lewe vuqa tani. Eso era sa yavita, ka so era sa vakamatea. A sa vo ga e dua bau ga na luvena, na nona gone ni toko. A sa talai koya tale ga e muri vei ira, ka kaya, Era na vakarokorokotaka na luvequ. Ia ko ira na ivakatawa ni were ko ya era sa kaya vakai ira, O koya oqo na itaukei e muri, tou mai vakamatea, ena qai noda ga na were ni vaini. A ra sa taura ka vakamatea, ka biutaki taudaku ni veiwere ni vaini. A cava beka ena qai kitaka na turaga ni were ni vaini? Ena lako ga mai ka vakamatei ira na ivakatawa ni were, ka solia na were ni vaini vei ira na tani. Dou sa sega beka ni wilika na tiki ni Vola Tabu oqo? A vatu era sa cata ko ira na matai ni vale, sa yaco me kena ivakadei ena tutu ni vale. Oqo na cakacaka i Jiova, a sa ka e veivakurabuitaki vei keda. A ra sa via tauri koya, ka ra sa rerevaki ira na lewe vuqa, ni ra sa kila sa vosataki ira ko koya ena vosa vakatautauvata ko ya. A ra sa qai biuti koya ka lako yani. A ra sa tala vua eso na Farisi kei na itokani i Eroti, me ra curiti koya ena nona vosa. Ia ni ra sa yaco mai, era sa kaya vua, Vakavuvuli, keitou sa kila ko sa dina ga, ka sa sega ni rerevaka e dua, ni ko sa sega ni doka na matadra na tamata. Ia ko sa vakatavuvulitaka vakaidina ga na ivalavala sa vinaka vua na Kalou. Sa tara me da soli ka ni matanitu vei Sisa, se segai? Me da solia, se me da kakua ni solia? Ia sa kila ko koya na nodra ilawaki. A sa kaya vei ira, Dou sa dau veretaki au ena vuku ni cava? Kauta mai vei au e dua na pene, meu raica. A ra sa kauta mai. A sa tarogi ira ko koya, Na mata i cei oqo, kei na yaca i cei sa volai tu? A ra kaya vua, E nei Sisa. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, Mo dou solia vei Sisa na ka sa nei Sisa, vei koya tale ga na Kalou na ka sa nona na Kalou. A sa kurabuitaki koya. Era sa qai lako mai vei koya eso na itokani Setoki, ko ira era sa dau kaya, ena sega ni tu cake tale na mate. A ra sa taroga ka kaya, Vakavuvuli, sa vola vei keda ko Mosese, kevaka sa dua na tamata sa mate na tuakana se tacina, ka biuta na watina, ka sega na luvena, me rau qai veiwatini kei na nona yada na tacina se tuakana, me vakaivakawa kina vua na tuakana se tacina. Sa tiko na mataveitacini, eratou lewe vitu. A sa vakawati ko koya na qase, a sa mate, ka sega na luvena. Erau sa qai veiwatini kaya na ikarua, a sa mate ga, ka sega na luvena. Sa vaka tale ga kina na ikatolu. Ia eratou sa veiwatini kaya ko iratou na lewe vitu, ka sega na luvedratou. Sa qai mate tale ga e muri na yalewa. Ia ni sa tu cake tale na mate, ena wati cei vei iratou ko koya? Ni ratou sa curuma ko iratou na lewe vitu. A sa vosa ko Jisu, ka kaya vei ira, Sa sega li ni vu ni nomudou sese oqo, ni dou sa sega ni kila na iVola Tabu, se na kaukauwa ni Kalou? Ni ra sa tu cake tale mai na mate, era na sega ni vakawati, se veimusumusukitaki me ra vakawati. Era na vakataki ira na agilosi mai lomalagi. Ia ni ra sa tu cake tale na mate, dou sa sega li ni wilika ena ivola i Mosese, ni sa vosa na Kalou vei koya mai na kau, ka kaya, Oi au na Kalou i Eparaama, kei na Kalou i Aisake, kei na Kalou i Jekope? Ia sa sega ni nodra Kalou na mate ko koya, nodra Kalou ga era sa bula tiko. Dou sa sese vakalevu kina. Ka sa dua na vunivola, ni sa rogoca na nodra veileti, a sa kunea ni sa vosa vakavuku vei ira ko koya, sa qai lako mai ka tarogi koya, A ivakaro cava sa kena imatai ena ivakaro kece ga? A sa kaya vua ko Jisu, Sa imatai ni vakaro kece ga, mo rogoca na Isireli, ko Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Ia mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece, kei na nomu kaukauwa kece. Na kena ikarua oqo, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Sa sega e dua na ivakaro sa uasivi ena ivakaro ruarua oqo. A sa kaya vei koya na vunivola, E vinaka, Vakavuvuli, ko sa kaya dina ni sa dua bau ga na Kalou. A sa sega tale e dua me rau le rua kaya. Ia me da lomani koya ena lomada taucoko, kei na noda vakasama kece, kei na yaloda taucoko, kei na noda kaukauwa kece, ka me lomana na kai noda me vaka eda lomani keda. Oqo na ka levu, ia na ka lailai na isoro kama kece ga, kei na isoro kece ga. Ia ni sa raica ko Jisu ni sa vosa vakavuku ko koya, sa kaya vua, Ko sa sega ni yawa ki na matanitu ni Kalou. A sa sega e dua sa doudou e muri me vakatarogi koya. A sa vosa ko Jisu, ni sa vakatavuvuli tiko ena valenisoro, ka kaya, Sa vakaevei ni ra kaya ko ira na vunivola, sa luve i Tevita na Karisito? Ni sa kaya ko Tevita, ka sa vuna na Yalo Tabu, Sa kaya ko Jiova vua na noqu Turaga, Mo tiko ena ligaqu imatau, meu vakamalumalumutaki ira mada na nona meca, me ra sa itutu ni yavamu. Sa vakatokai koya ko Tevita me Turaga, sa qai luvena vakaevei? A ra sa lewe vuqa vei ira na tamata sa vinakata me ra rogoci koya. A sa kaya vei ira ena nona ivakavuvuli, Dou qarauni kemudou mai vei ira na vunivola. Era sa vinakata me ra lako voli ena isulu balabalavu, kei na veikidavaki ena rara ni veivoli, kei na itikotiko ni qase ena veivale ni lotu, kei na itikotiko vakaturaga ena kana magiti. Era sa kovea na nodra iyau na yada, a ra masu vakabalavu tiko me veivakaisini. Ko ira oqo era na cudruvi vakalevu. A sa tiko ko Jisu ena yasana sa donuya na kato ni lavo. A sa raici ira na lewe levu ni ra sa biuta na ilavo ki na kato ni lavo. Ka lewe vuqa era sa vutuniyau era sa biuta vakalevu. A sa lako mai e dua na yada dravudravua, a sa biuta kina e rua na ilavo lailai sara, sa rauta e dua na facigi. A sa kacivi ira na nona tisaipeli ko koya, ka kaya vei ira, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, na yada dravudravua oqo sa biuta vakalevu ki na kato ni lavo, ko ira kece ga era sa biuta vakalailai ga. Ni ra sa biuta kina eso ko ira kece ga mai na nodra ka e vuqa. Ia ko koya oqo sa dravudravua, ka sa biuta na nona ka kece ga, io, na nona ka kece e bula kina. Wase 13. Ia ni sa lako tani ko koya e na valenisoro, sa kaya vua e dua vei ira na nona tisaipeli, Vakavuvuli, raica, na kena irairai ni veivatu kei na veivale oqo. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, O sa raica na veivale lelevu oqo, ne? E na sega ni vo e dua na vatu me veitaqataqai, e na talaraki sobu kece ga. Ia ni sa tiko ko koya mai na ulunivanua ni veiolive sa donuya na valenisoro, eratou sa tarogi koya lo ko Pita, kei Jemesa, kei Joni, kei Adriu, Mo ni tukuna mai vei keitou, se na yaco ni na ica na veika oqo, ia ka cava na kena ivakatakilakila ni sa voleka ni yaco na ka kece ga oqo? Sa qai vosa vei iratou ko Jisu, ka kaya, Raica vinaka, de vakacalai kemudou e dua. Era lewe vuqa e na lako mai, ka vakacavutaki au, ka kaya, Sa i au, ia ka lewe vuqa era na vakacala. Ia ni dou na rogoca na ivalu kei na irogorogo ni valu, dou kakua ni kidroa, ni sa kilikili me yaco. Ia sa bera ga na ivakataotioti, ni ra na veibolebolei na veivanua eso, kei na veimatanitu eso, ia e na tavuki na vanua e na veiyasana e vuqa. E na yaco tale ga na dausiga, oqo na ivakatekivu ga ni ka rarawa. Ia dou qarauni kemudou vinaka, ni dou na soli yani ki na mataveilewai, dou na vakanakuitataki e na veivale ni lotu, dou na kau tale ga ki na matadra na kovana kei na tui, e na vukuqu me ivakadinadina vei ira. Ia e na vunautaki dina mada e liu na itukutuku vinaka e na veivanua kece ga. Ia ni dou sa kau yani ka soli me lewai, dou kakua mada ni lomaocaoca se cava mo dou kaya, dou kakua tale ga ni vakanananu ki liu. Ia na ka kece ga e na soli vei kemudou e na tiki ni siga koya, sa i koya ga mo dou vosataka, ni dou sa sega ni vosa ko i kemudou, sa vosa ga na Yalo Tabu. Ia era na dui soli ira yani na veitacini me vakamatei, kei na tama ni gone e na solia na luvena. Ia era na tu cake na gone vei ira na nodra qase, ka vakavuna na nodra mate. Ia era na cati kemudou ko ira na tamata kece ga e na vuku ni yacaqu. Ia ko koya e na vosota me yacova na ivakataotioti e na vakabulai ko koya. Ia ni dou sa raica e na yasana sa tabu ni tu kina na ka vakasisila sa dau veivakarusai, ko koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila ko koya sa wilika, me qai dro ki na veiulunivanua ko ira era sa tiko e Jutia. Ia me kakua ni lako sobu ki vale ko koya sa tiko e delana, se curu kina me kauta tani e dua na ka mai na nona vale. Ia me kakua ni lesu tale ko koya sa tiko e na were me kauta na nona isulu. Ka na ca vei ira sa bukete, kei ira era sa vakasucuma na gone e na gauna koya. Ia dou masu me kakua ni yaco na nomudou dro e na vula i liliwa. Ni na yaco na ka rarawa e na gauna koya, sa sega ni vaka kina mai na ivakatekivu ni nona buli ka na Kalou, ka yacova na siga oqo, ka na sega tale ga e muri. Ia kevaka sa sega ni vakalekalekataka na gauna koya na Turaga, sa sega na tamata me bula rawa. Ia e na vukudra na digitaki, ko ira sa digitaka ko koya, sa vakalekalekataka ko koya na gauna koya. Kevaka e na qai kaya vei kemudou e dua, Raica, e ke na Karisito, se Raica, mai kea, kakua ni dinata. Ni na tubu mai na Karisito vakailasu eso, kei na parofita vakailasu eso, a ra na vakatakila mai na veivakatakilakila kei na veika e veivakurabuitaki, me vakacalai ira kina na digitaki, kevaka e rawa. Ia dou qarauni kemudou vinaka, raica, au sa tukuna e liu vei kemudou na ka kece ga. Ia e na gauna koya, ni sa oti mada na ka rarawa koya, e na qai vakabutobutotaki na mata ni siga. E na sega tale ga ni cila na rarama ni vula, ka na lutu mai na veikalokalo ni lomalagi, ka na veitosoyaki na veika kaukauwa ni lomalagi. Ia era na qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai e na veio, e na kaukauwa levu kei na iukuuku. E na qai talai ira na nona agilosi ko koya, ka vakasoqoni ira vata na nona digitaki mai na mata ni cagi e va, mai na iyalayala kei vuravura kei na iyalayala kei lomalagi. Mo dou kila mada na vosa vakatautauvata ni lolo, ni sa qai lavo vou na tabana, a sa tubu na drauna, dou sa kila sa voleka na vula i katakata. Me vaka tale ga ko i kemudou, ni dou sa raica sa yaco na veika oqo, dou kila sa voleka ko koya, io mai katuba. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega ni takali na itabatamata oqo, ena yaco mada e liu na ka kece ga oqo. Ena takali ko lomalagi kei vuravura, ia na noqu vosa ena sega ni takali. Ia na siga koya kei na tiki ni siga koya sa sega e dua e kila, ko ira na agilosi mai lomalagi e segai, se na Luvena, a Tamaqu duadua ga. Dou qarauni kemudou vinaka, dou vakatawa ka masu, ni dou sa sega ni kila na kena siga. Sa vaka e dua na tamata e lako ki na vanua tani, ko koya sa biuta na nona vale, a sa lesia vei ira na nona tamata me ra lewa, ka lesia vei ira yadua na nodra cakacaka. A sa kaya tale ga vua na ivakatawa me vakatawa tiko. O koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga ena lako mai kina na itaukei ni vale, se ni sa yakavi, se ni sa lomaloma ni bogi, se ni sa tagi na toa, se ni mataka. De lako vakasauri mai, ka kunei kemudou ni dou sa moce ga. Ia na ka ka'u sa kaya vei kemudou, ka'u sa kaya vei ira kece ga, dou vakatawa. Wase 14. Ia sa vo e rua na bogi me qai ia na kana vata ni lako sivia kei na kana madrai sa sega ni vakaleveni. A ra sa vakasaqara ko ira na bete levu kei ira na vunivola me ra lawakitaki koya, me ra taura ka vakamatea. A ra sa kaya, me kakua ena gauna ni kana vata, de ra ue kina na tamata. Ia ni sa tiko ko koya mai Pecani ena vale i Saimoni na vukavuka, ni sa kana tiko, sa lako mai e dua na yalewa, sa taura e dua na tavaya alapasita waiwai, na narita dina, sa talei sara. A sa vorota na tavaya ka livia ki na uluna. A sa cudru sara eso vakai ira, ka kaya, sa biu wale ga na waiwai oqo ena vuku ni cava? Sa rawarawa me volitaki oqo ena pene e 300 ka vakacaca, ka soli vei ira na dravudravua. A ra sa kudruva na yalewa. A sa kaya ko Jisu, laivi koya ga. Dou sa saga ena vuku ni cava? Sa cakava vei au e dua na cakacaka vinaka. Sa tiko vakadua kei kemudou ko ira na dravudravua. Ia ni dou sa via cakava na ka sa yaga vei ira, sa rawarawa ga. Ia ko i au, ka'u na sega ni tiko vakadua kei kemudou. Sa kitaka ko koya na ka sa rawata. Sa lako mai e liu ko koya me lumuta na yagoqu me bulu. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena veiyasana kece ga e vuravura taucoko ena vunautaki kina na itukutuku vinaka oqo, ena bau tukuni tale ga kina na ka sa kitaka na yalewa oqo me kena idivi. Ia ko Jutasa Isikarioti, e dua vei ira na lewe 12, sa lako vei ira na bete levu, me soli koya vei ira. Ia ni ra sa rogoca, era sa reki, a ra sa yalayala me ra soli lavo vua. Sa qai vakasaqara ko koya na gauna e rawarawa me soli koya kina. Ia ena imatai ni siga ni kana madrai sa sega ni vakaleveni, ni ra sa vakamatea na lami ni lako sivia, sa kaya vua ko ira na nona tisaipeli, evei na tikina ko sa vinakata me keitou lako kina me vakarautaka mo ia kina na kana vata ni lako sivia? A sa tala ko koya e lewe rua vei ira na nona tisaipeli, ka kaya vei rau, drau lako ki na koro, drau na qai sota kaya e dua na tamata sa colata e dua na saqa wai, muri koya. Ia na vale ena curu kina ko koya, drau kaya vua na kena itaukei, sa taroga na ivakavuvuli, evei na tiki ni vale meu ia kina na kana vata ni lako sivia kei ira na noqu tisaipeli? Ena qai vakatakila vei kemudrau e dua na tikina levu e cake, ena vale sa vakarautaki tu ena kena iyaya. Drau vakarautaka kina na keda. A rau sa lako yani na nona tisaipeli ka yaco ki na koro. A rau sa kunea me vaka ka kaya vei rau ko koya. A rau sa vakarautaka na kakana ni lako sivia. Ia ni sa yakavi mai, sa lako mai ko koya kei ira na le 12. Ia ni ra sa tiko ka kana, sa kaya ko Jisu, au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena soli au yani e dua vei kemudou. Io, ko koya sa kana vata kei au. Sa qai rarawa na lomadra, ka ra dui kaya yadua vei koya, o i au beka? Ka dua tale, o i au beka? A sa kaya vei ira ko koya, e dua vei kemudou na lewe 12, ko koya sa tokoca vata kei au na kena ena bilo. Sa lako na Luve ni tamata, me vaka sa volai ena vukuna. Ia ka ca vua na tamata koya sa solia yani na Luve ni tamata. Ke sa sega ni sucu na tamata koya, ke sa vinaka vua. Ia ni ra sa kana tiko, sa taura na madrai ko Jisu, ka lotutaka, ka dovia, ka solia vei ira, ka kaya, dou taura, Kania, oqo na yagoqu. Sa qai taura na bilo ko koya, ia ni sa vakavinavinaka oti, sa solia vei ira, a ra sa gunu kece kina. A sa kaya vei ira, Sa noqu dra oqo ni veiyalayalati vou, sa liviraki e na vukudra e lewe vuqa. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, au na sega ni gunuva tale na vua ni vaini, ka malua me yaco mada na siga ka'u na gunuva vou kina e na matanitu ni Kalou. Ia ni ra sa sere oti, era sa lako yani ki na ulunivanua ni Veiolive. A sa kaya vei ira ko Jisu, Dou na tarabe kece ga e na vukuqu e na bogi edaidai, ni sa volai, Au na yavita na ivakatawa ni sipi, ka ra na dui vakasesei na qele ni sipi. Ia ni ka'u sa tu cake tale, au na qai liutaki kemudou ki Kalili. Sa qai kaya vua ko Pita, Kevaka ena tarabe ko ira kece ga, ko i au, ka'u na segai. A sa kaya vua ko Jisu, Au sa kaya vakaidina vei iko, e na siga oqo, e na bogi ga edaidai, ni sa sega ni tagi mada vakarua na toa, ko na cakitaki au vakatolu. Sa qai kaya vakayalokatakata mai ko koya, Kevaka edaru na mate vata, au na sega sara ni cakitaki kemuni. Sa kaya vaka tale ga kina ko ira kece ga. A ra sa lako ki na dua na yasana, na yacana ko Kecisemani. A sa kaya ko koya vei ira na nona tisaipeli, Dou tiko ga eke, me'u masu mada. A sa kauti Pita vata kaya ko koya, kei Jemesa, kei Joni, a sa vakatekivu me kidacala sara, ka yaluma sara. A sa kaya vei ira ko koya, Sa rarawa vakalevu na yaloqu, me vaka ka'u na mate. Dou tiko ga eke, ka vakatawa. A sa lako vakalailai ki liu ko koya, a sa cuva ki na soso, a sa masu, kevaka e rawarawa, me lako tani na gauna ko ya vei koya. A sa kaya, Apa Tamaqu, sa rawarawa vei kemuni na ka kece ga. Ni kauta tani vei au na bilo oqo. Ia me kakua ga ni vaka na lomaqu, me vaka ga na lomamuni. A sa baci lako tale mai, ka kunei ira ni ra sa moce tu. A sa kaya vei Pita, I Saimoni, ko sa moce, ne? Ko sa sega ni rawata mo vakatawa ka dua bau ga na aua, ne? Dou vakatawa ka masu, me kakua ni rawai kemudou na vere. E dina ga sa gu na yalo, ia na yago sa malumalumu. A sa lako tani tale ko koya ka masu, ka sa cavuta tale na vosa ko ya. Ia ni sa lesu tale mai, sa kunei ira ni ra sa moce tiko, ni sa bibi na matadra. A ra sa sega ni kila e dua na ka me ra kaya vua. A sa lako vakatolu mai, a sa kaya vei ira, Dou qai moce ga, ka dou vakacegu. Sa levu ga, sa yaco na gauna. Raica, sa soli yani na Luve ni tamata ki na ligadra na tamata ca. Tu cake, meda lako. Raica, sa voleka mai ko koya sa soli au yani. Ia ni sa vosa tiko ko koya, sa lako sara mai ko Jutasa, e dua vei ira na le 12, kei ira vata kaya e lewe vuqa sara era sa vakaiseleiwau ka vakaiwau mai vei ira na bete levu, kei ira na vunivola, kei ira na qase. Ia ko koya sa soli koya yani sa tukuna oti vei ira e dua na ivakatakilakila, ka kaya, Ko koya ka'u na reguca, sa i koya. Taura, ka kauta vakavinaka yani. Ia ni sa tadu ko koya sa lako sara vua, a sa kaya, Vakavuvuli, a sa reguca. A ra sa qai tauri koya ka kauta yani. A sa dua vei ira sa tu voleka sa ucuna na nona iseleiwau, a sa yavita na nona tamata na bete levu, ka sa taya laivi na daligana. A sa tarogi ira ko Jisu, ka kaya, Dou sa lakova beka mai e dua na daubutako, ni dou sa vakaiseleiwau ka vakaiwau, mo dou tauri au? Au a tiko vata kei kemudou e na veisiga e na valenisoro ka vakatavuvuli, ia dou a sega ni tauri au. Ia na iVola Tabu e na vakayacori ga. Sa qai biuti koya ko ira kece ga, ka dro. A sa muri koya e dua na cauravou, a sa vakatutuvi wale na yagona e na itutuvi lineni. A ra sa tauri koya. A sa biuta na itutuvi lineni ko koya, ka dro luvawale tani. A ra sa kauti Jisu vua na bete levu. A ra sa soqoni vata kaya ko ira kece ga na bete levu, kei ira na qase, kei ira na vunivola. A sa muri koya vakayawa ko Pita, ka yaco sara ki na vale ni bete levu. A sa tiko sobu vata kei ira na ovisa, ka tatalai e na buka. Ia ko ira na bete levu, kei ira kece ga na mataveilewai, era vakasaqara eso me ra beitaki Jisu, me mate kina ko koya. A ra sa sega ni kunea. Ni sa lewe vuqa sa beitaka vakailasu, ia sa sega ni lako vata na nodra itukutuku. Sa qai tu eso, a ratou sa beitaka vakailasu, ka kaya, Keitou sa rogoci koya ni sa kaya, Au na musuka na valenisoro oqo sa caka e na liga, ia ka'u na tara e dua tale sa sega ni caka e na liga, e na bogi tolu. A sa sega tale ga ni lako vata na nodratou i tukutuku. Sa qai tu cake na bete levu e na kedra maliwa, ka tarogi Jisu, ka kaya, Sa sega na ka ko kaya mai? A cava oqo eratou sa beitaki iko kina ko iratou oqo? A sa galu tu ga ko koya, ka sa sega na ka sa kaya. Sa tarogi koya tale na bete levu ka kaya vua, O iko beka na Karisito, na Luve i koya sa nona na vakarokoroko, se segai? A sa kaya ko Jisu, Oi au ga. Ia dou na raica na Luve ni tamata ni sa tiko e na liga i matau i koya sa kaukauwa, ni sa lako tale ga mai na veio ni lomalagi. Sa qai dresulaka na nona i sulu na bete levu, ka kaya, Sa yaga vakacava me so tale na i vakadinadina? Dou sa rogoca ga ni vosa vakacacataki na Kalou. A cava dou lewa? A ra sa lewai koya kece ga, ni sa dodonu me vakamatei. A ra sa qai ia e so me kasivita, ka tabonaka na matana, ka vaculaka, ka kaya vua, Tukuna mai se ko cei. A ra sa sabica ko ira na ovisa. Ia sa tiko e ra ko Pita e na rara ni vale. A sa lako mai e dua na vada ni bete levu. Ia ni sa kunei Pita ni sa tatalai, sa vakaraici koya, ka kaya, Ko iko tale ga sa tiko vata kei Jisu na kai Nasareci. A sa cakitaka ko koya, ka kaya, Au sa sega ni kila, au sa lecava tu na ka ko sa kaya. A sa qai lako yani vaka ki na katuba. A sa tagi na toa. A sa raici koya tale na vada. A sa kaya vei ira sa tu voleka, Sa dua vei ira ko koya oqo. A sa cakitaka tale ko koya. A sa dede vakalailai ga, a ra sa kaya vei Pita ko ira sa tu voleka, Sa dina ga sa dua vei ira ko iko, ni ko sa kai Kalili. Sa qai vakatekivu ko koya me ruru, ka bubului, ka vaka, Au sa sega ni kila na tamata oqo dou sa vosa kina. Sa qai tagi vakarua na toa. Sa qai nanuma ko Pita na vosa ka kaya vua ko Jisu, Ni sa sega ni tagi mada vakarua na toa, ko na cakitaki au vakatolu. Ia ni sa vakasama, sa tagi. Wase 15. Ia e na mataka era sa qai bose vata ko ira na bete levu, kei ira na qase, kei ira na vunivola, kei ira kece na mataveilewai, ka vesuki Jisu, ka kauta tani, ka solia vei Pailato. A sa tarogi koya ko Pailato, Ko sa nodra tui na kai Jutia, se segai? A sa vosa ko koya, ka kaya vua, Ko sa kaya dina mai. A sa vuqa na ka era sa beitaki koya kina ko ira na bete levu. Sa qai tarogi koya tale ko Pailato, ka kaya, Ko sa sega ni kaya e dua na ka ne? Raica na kena levu ni ka era sa beitaka vei iko. A sa sega na ka sa kaya ko Jisu. A sa kurabui kina ko Pailato. A sa dau nona ivalavala e na solevu ko ya me sereka vei ira e dua na tamata vesu, ko ya era sa digitaka. A sa tiko e dua, na yacana ko Parapa. Sa vesuki vata kei ira e so na tamata era sa ue ka laba kina. A ra sa kaci tiko na lewe vuqa, ka vakamasuta me kitaka vei ira me vaka sa dau nona ivalavala. A sa vosa vei ira ko Pailato, ka kaya, Dou sa vinakata meu sereka vei kemudou na nodra tui na kai Jutia, se segai? Ni sa kila ko koya era sa soli koya yani ko ira na bete levu ni ra sa vuvutaka. A ra sa vakauqeti ira na lewe vuqa ko ira na bete levu, me sereki Parapa ga vei ira ko koya. Sa qai vosa ko Pailato, ka kaya tale vei ira, A cava dou sa qai vinakata meu kitaka vua dou sa vakota me nodra tui na kai Jutia? A ra sa qoqolou tale, Vakota ki na kauveilatai. Sa qai kaya vei ira ko Pailato, A cava na ka ca sa cakava ko koya? A ra sa qai qoqolou vakalevu cake, Vakota ki na kauveilatai. Ia ni sa vinakata ko Pailato me vakalomavinakataki ira na lewe vuqa, sa sereki Parapa vei ira. A sa soli Jisu yani, ni sa vakanakuitataka mada e liu, me vakoti ki na kauveilatai. A ra sa kauta tani ko ira na sotia ki na yasana ni vale ni turaga, ka vakasoqoni ira vata na matasotia taucoko. A ra sa vakasulumi koya e na isulu lokaloka, a ra sa talia e dua na isala e na veiwa vakavotona, ka vakasalataki koya kina. A ra sa vakatekivu me kidavaka, Sa loloma na nodra tui na kai Jutia. A ra sa warolaka na uluna e na dua na gasau. A ra sa kasivita, ka tekiduru ka vakarokoroko vua. Ia ni ra sa vakalialia oti, era sa luvata vua na isulu lokaloka, ka vakasuluma e na nona isulu dina, ka kauta yani me ra vakota ki na kauveilatai. A sa dua na kai Kirini, ko Saimoni, a tamadrau ko Alekisada kei Rufo, ko koya sa lako tu, ni sa lako tiko mai vanua. a ra sa vakasaurarataki koya me colata na nona kauveilatai. A ra sa kauti koya ki na dua na yasana ko Kolikaca, a kena ibalebale, a vanua ni qavokavoka. A ra sa solia vua na waini sa veiwaki vata kei na mura me gunuva, a sa sega ni gunuva ko koya. Ia ni ra vakota ki na kauveilatai, era sa qai vota na nona veisulu, me ra vakawiri madigi, me ra dui kila na nodra ivotavota. Ia sa kena ikatolu ni aua, ni ra sa vakota ki na kauveilatai, a sa volai e cake na ka sa beitaki vua, a nodra Tui na kai Jutia. A ra sa vakota vata kaya ki na kauveilatai e le rua na daubutako, e dua e na ligana imatau, ka dua e na ligana imawi. A sa vakayacori kina na iVola Tabu, sa kaya, sa wili vata kei ira na tamata ivalavala ca ko koya. Ia ko ira sa lako voli, era sa vosa vakacacataki koya, ni ra sa kuretaka na uludra, ka kaya, Drasa, ko iko sa basuka na valenisoro, ka tara e na bogi e tolu. Vakabulai iko mada, ka kevu sobu mai na kauveilatai. Sa vaka kina ko ira na bete levu, era sa vakalialia vakai ira, kei ira tale ga na vunivola, ka kaya, O koya sa dau vakabulai ira na tani, ia sa sega ni vakabulai koya rawa. Me kevu sobu edaidai mai na kauveilatai na Karisito, na nodra Tui na Isireli, me keimami raica ka vakabauta. Ko irau tale ga eratou a vakoti vata kaya ki na kauveilatai, erau sa vakalialiai koya. Ia ni sa yaco na ikaono ni aua, sa butobuto na vanua taucoko, ka yacova na ikaciwa ni aua. Ia e na ikaciwa ni aua sa kaci ko Jisu e na domo levu, ka kaya, Ilai, Ilai, lama sapakicanai? A kena ibalebale, Noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au e na vuku ni cava? Ia ka so vei ira sa tu voleka, ni ra sa rogoca, era sa kaya, Raica, sa kacivi Ilaija ko koya. A sa cici e dua, ka tonisua e dua na vutovuto e na wai wiwi, ka vivia ki na dua na gasau, a sa vagunuvi koya, ka kaya, Laiva mada, me da raica se na lako mai ko Ilaija me kevutaki koya sobu mai, se segai. Ia ko Jisu, ni sa kaci e na domo levu, sa qai ciba yani. A sa sei rua na ilati ni valenisoro mai na tikina e cake ka kauta ki ra. Ia ni sa raica na turaga ni valu, ko koya sa tu voleka ka donui koya, ni sa kaci vakaoqo ko koya, ka qai ciba yani, sa kaya, E dina ga sa Luve ni Kalou na tamata oqo. E so tale ga na yalewa era sa raica vakayawa. E dua vei ira ko Meri na yalewa ni Makitala, kei Meri na tinadrau ko Jemesa ka gone kei Josese, ko Salomi tale ga. Eratou a dau muria ka dau qarava ni sa tiko mai Kalili ko koya, kei ira tale ga na yalewa e lewe vuqa era a lako vata kaya ki Jerusalemi. Ia ni sa yakavi mai, ni sa siga vakarau, na siga sa tarava na siga ni vakacecegu, sa lako mai ko Josefa na kai Arimacea, a matanivanua, a sa dua vei ira na mataveilewai. A sa waraka na kena yaco na matanitu ni Kalou, a sa lako doudou vei Pailato, ka kerea na yago i Jisu. A sa kidacala ko Pailato ni sa mate ko koya. A sa kaciva na turaga ni valu, ka taroga se sa mate vakadede ko koya se segai. Ia ni sa kila vua na turaga ni valu, sa solia na yagona vei Josefa. A sa volia ko koya e dua na isole lineni, a sa kevutaki koya sobu, ka solega kina. A sa vakotora e na dua na ibulubulu sa ta e na vatu. A sa vaqiqica e dua na vatu ki na katuba ni bulubulu. A rau sa raica na yasana sa vakotori kina ko koya, ko i rau ko Meri na yalewa ni Makitala, kei Meri na tina i Josese. Wase 16. Ia ni sa oti na siga ni vakacecegu, ko iratou ko Meri na yalewa ni Makitala, kei Meri na tina i Jemesa, kei Salomi, eratou sa volia na waiwai vakaisaluwaki, me ratou laki lumuti koya. Ia e na mataka caca e na imatai ni siga ni wiki, eratou sa lako mai ki na ibulubulu ni sa qai cabe na siga. A ratou sa kaya vakai iratou, Ko cei ena vaqiqica tani na vatu e na vukuda mai na katuba ni bulubulu? Ia ni ratou sa raica, eratou sa kunea ni sa vaqiqici tani na vatu, ni sa vatu levu sara. Ia ni ratou sa curu ki na ibulubulu, eratou sa kunea e dua na cauravou sa tiko e na tikina e matau, sa vakaisulu e na isulu balavu ka vulavula. A ratou sa rere. A sa kaya vei iratou ko koya, Dou kakua ni rere. Dou sa vakasaqarai Jisu na kai Nasareci, ko koya ka lauvako ki na kauveilatai. Sa tu cake tale ko koya, sa sega e ke. Raica na tikina era a vakotora kina. Ia dou lako, tukuna vei ira na nona tisaipeli, vei Pita tale ga, ni sa liutaki kemudou ko koya ki Kalili. Dou na raici koya kina, me vaka na nona vosa vei kemudou. A ratou sa lako kusarawa yani, ka dro mai na ibulubulu. Ia eratou sa sautaninini ka kidroa. Eratou sa sega tale ga ni kaya e dua na ka vua e dua, ni ratou sa rere. Ia ni sa tu cake tale ko koya e na mataka lailai e na imatai ni siga ni wiki, sa rairai e liu ko koya vei Meri na yalewa ni Makitala, ko koya ka vakaseva tani vua ko koya e lewe vitu na tevoro. Sa qai lako ko koya ka tukuna vei ira era dau tiko vata kaya e liu, ira sa rarawa ka tagi. Ia ko ira, ni ra sa rogoca sa bula ko koya ka sa rairai vei koya, era sa sega ni vakadinata. Sa qai rairai ko koya, ia sa dua tani na yagona ki na lewe rua vei ira, ni rau sa lako tiko ki na dua na yasana ki vanua. A rau sa lako ka tukuna vei ira sa vo, a ra sa sega tale ga ni vakadinati rau. Sa oti, sa rairai ko koya vei ira na lewe 11, ni ra sa kana tiko. A sa vunauci ira e na vuku ni nodra sega ni vakabauta, kei na nodra loma kaukauwa, ni ra sa sega ni vakadinati iratou eratou a raici koya ni sa tu cake tale. A sa kaya vei ira, Dou lako yani ki vuravura taucoko, ka vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. O koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula. Ia ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Ia na veivakatakilakila oqo era na cakava ko ira sa vakabauta. Era na vakaseva tani na tevoro eso ena yacaqu. Era na vosataka na vosa ni veivanua tani. Era na tomika na gata eso. Ia kevaka era gunuva na ka e gaga sara, era na sega ni ca kina. Era na tabaki ira tale ga sa tauvimate ena ligadra, a ra na bula kina. Ia ni sa vosa oti vei ira na Turaga ko Jisu, sa kau cake ki lomalagi, ka sa tiko sobu ena liga imatau ni Kalou. Ia ko ira era sa lako yani, ka vunau ena veiyasana kece ga. A sa cakacaka vata kei ira na Turaga, a sa vakadinadinataka na vosa ena veivakatakilakila sa muri. Emeni.